follow me. Mín. Hvað segirðu, hvernig gekk nóttin? Ágætlega, hann hreyfði sig nokkra sinnum. Já, hann hafði ekki verið að dreyma hestana sína. Jó, sjálfsagt, tíma bara eins og væri reiður. Veistu, læknirinn kemur bráðum, en ég kom með nýbakaða lumur. Nú hellum við okkur upp á góðan kaffisopa og hver veit nema kaffisopin fóðu suma á fætur. Hann í djúpu dái. Hvernig gekk hann með fjallagrasasmisli? Ég þvoði hann með fæturnar og smörði hann allan. Að hann vaknaði ekki, andvarpaði bara. Já, hann gamall og slitinn, en neistinn þarna, ég veit það. En hvernig þetta hægt? Einn daginn segist hann alltaf að deyja. Fællur í dá og ekki eftir vekja hann. Oftast kemur dauðin og óboðin. En Ási gamli, hann nú alveg sér að báti. En það ekki gott að deyja núna, þegar voru á næsta leiti og fólöldin fara að fæða. Það eitt sem víst að hann hefur ekki valið rétta tíman. En hver að varfa jörðin ef hann deyr? Það vill enginn taka við þessu. Það er á maður að finna eitthvað sem hefur áhuga svona hesta búskap. Nei, það þarf alveg sérstaka manngerð. Já. Viltu kaffa, Lillý? Læknir í kemur bráðum og finnir út líka amar af þér. Nú hann að dræma. Læknir í kemur bráðum og vekur hann úr þessu undarlega dáin. Jó, ekki er áfengi í þetta sinn. Já, við skulum rétt vona ekki, búin að vera þurri yfir 10 ár. Já, það er bakst ekki að fara að koma mér. Ég held að óta bjöndur sé að koma. Íði læknir í sjálf. Meiri vegast glóðir í gömmefti. Þetta var það jafn og fæ... Okay, það getur kannski haft eitthvað með bílstjórn að gera. Af hverju við að gera þeim að koma í gömmefti og laga glóð? Það vegna þess að ásefi barna þeim að malbygga. Það eru hægt verður hægt fætt restana. Og svo jörðin öll komni niður nýslu, ha? Niðurfallna girðingar, villegast og út allt og ryðglaðar dráttar. Já, það vegna þess að hér stendur tíminn í stað. Og hestu sinn, ha? Þetta var nú stolt sveitarinnar. Þetta er að runi komið. Sko, hér þarf haga hönd. Já, en hann langi litli. Hann ætti alltaf að koma þegar hann var með fullorðin. Þetta er mikið hestu sinn. Hann var svo alla inn í höndunum. Ráskona fór með hann suður til að setja hann á skólabekk. Hann kemur víst ekki hingað aftur. Já. Hérna, ég sá mjög undarlegan kirkju. Já, það eru hestarnir, sjáðu til. Hér eru hestarnir nefnilega heyrðir, en enginn eru fyrir sláturhúsi. Hestakirkjugarður? Já. Er ég landið sérvitringar núna? Hér, uppið fjalladalnum, hefur fólk að það veit. Hérna, hvað er gamli maðurinn? Uppi, en farðu varlega að honum? Hann hefur aldrei farið til læknis, nema tannlæknis, trúum að því. Ég þekki nú svoleiðis bumbana. En við skiljum þetta ekki. Daginn, sagðist hann frá deyja, gekk upp stigann, aðeins og rúmið og fjalli undar að koma. Og ekki nokkuð leiðar ekki. Veitir, hvað er langt síðan? Æri, 3 dagar. Við hefur hann borðað eitthvað? Fólki vokki þurft. Hefur hann var að taka einhverjar pillur að... Nei, tællætur hann ásekinn fyrir sína varir. Hefur þú verið að drekka? Nei, við finnum ekki neina áfengisleik. Hefur þú að pissa? Það veit ég ekki. Við vitum ekki hvað er að honum. Við verum nú fljóta að komast að því, skal þið segja þér. Farðu varlega, hann getur verið erfið. Þrjóskar en andskotinn. Jæja,
Góðan daginn hér. Hjarta slær. Hægt. Og í tíðum takti. Allt rólegt hér. Hefði anda djúft. Halló. Geti fengið vita allt tíma. Anda djúft. Ég getur sprauta þig að það það sem þú vilt. Já, lungun reyn og fín. Sko, sért bara ekki að drepast úr leti. Sko, hér þarf að vekja gamlan mótor. Koma gang ráðunum í gang. Endur stilla lífsklukkuna. Þessi sprauta hér. Hún notuð til að vekja ísbirna svæfing. Hún ætti að vekja hann gamla kropp. Hverju varst að spraut þér af sér á mig? Þetta bara smá stimulans. Stimulans? Fyrir má nú vekja, döðvekja. Hvergi friður, anskotin sjálfurinn mættur. Hvað amar svo að, gamli? Amar ekki það, ég hef bara drepast. Úr hverju? Nú öllum anskotanum, hvað var það þig og það? Hjarta slær ennþá. Slær? Bara slær alveg svo anskotin, búin að dópa mig allan upp. Já, sko, nú að slær hjarta almennilega. Ha? Þetta alvöru gangur. Nú. Það reynilega bara skeiðar, eins og ungfóli. Já, hlustaðu bara, vinur. Þú heyri kannski grösin gróa og fossan að falla og hverinn að gjósa, ha? Þú átt ekki að vera að njósta inn í þann anskotin. Eigum við bara, gott að mig. Já. Má. Hallur það. Ennvólsi virka fínt. Hvað skildi að maður sem gamla manni? Amar ekki dag, ég bara hún gamall ónýttur og þarf að drepast. Og þetta bara fýtt dagur í það. Dauðin kemur óboðin. Hann ræður, en ekki þú. Heyrðu, ég er nú bara alltaf ráð mér sjálfur skal ég láta þau í tekja skurinn. Heyrðu, opnaðu og segðu að. Opnaðu svo við sjáum tunguna. Nei! Ég er bara að reyna að hjálpa þér. Þú er aldrei að hjálpa neinum. Ég getur sprautað þig aftur ef það það sem þú vilt. Fínasta stel? Verið synd að láta það tærast í moldinni? Ég, þú varð ekki kennuður mér, mann helvíti! Nei! Það er kæfa mér, mann anskotin! Varst það ekki þú sem hann þetta drepast? Ég get bara fengið dýralæki þar. Þú gæti ekki einu sinni lækna hross. Ég finn bara ekki það því! Það þurfi ekki bara að skjóta þig! Finn, það verði fín. Takk, byrja. Skrifaði hérna undir. Ég skrif ekki undir neitt fyrir ég er dauður. Sjáum tilgamli. Nú til dags er það sjálfsagður hlutur að gefa líffærin sem maður er hættur að nota. Heyrðu ljúfur, þú fær enga varahlut á mér, ekki neitt. Hví ég henda góðum líffærum á glæði? Þú fær ekkert læningiðin, neitt. Ekki vera með hann mótróa og ekki vera hann að gamaldags. Þú notar ekki líffærin þegar þau dauður, það? Þú átt að lækna fólkan ekki slíta úr því líffærin. Það amar ekkert að þér. Þú er bara hann gamall. Hjartað og nýrun, ýmislegt annað. Þetta er í fínu lagi. Það er það sem mér að segja. Ég er hann gamall og þess vegna þarf ég að drepast. Þóttu sér gamall, þá virkar allt vel. Sko, ok. Þetta er bara svo bíll sem að hefur fengið of þunna blöndu. Eins og bíll? Já. Ert þú einhver helvítis byrjuleg virkið eða ertu læknir með anskotin? Ég skal segja það, ég bara laumur allan kroppinn. Ég styrðum til gangs og málhaldur og gleymin og stundum stoppar bara hjarta í mér allan aldrei í ganga. Ég segi nú bara eins og Jóhanna, minn tími komin á punktum. Skrifað undir og arleitir líkamann læknavísindanum. Þú far ekkert! Nú, skrifa undir fyrst, bara skrifa undir fyrst.
Sko, já, nú ég hætti aftur komið hagagang. Þetta bara svo bátavill. Adrenalínið, það hættir að virka og þú dettur hann aftur í dásvefn. Skrítið. Sko, þetta eins og hann sé lifandi, en samt ekki lifandi. Þetta eins og hann sé dauður, en samt ekki dauður. Það bara lítur að vera einhver læknisfræðileg skýring á þessu. Alla sveitina. Nú kjaftamaskinu komin í gang? Já, Ási kemur aldrei til kirkju, svo nú kem ég með kirkjuna til hans. Ég held að þessi ekki móttækilegu frekar en fyrir daginn. Guðs orð hefur aldrei vekkað af hann Ása. Ó, við skulum sjá til. Á síðasta degi vildi gangast allir almættinu. Nú kjafturinn á kettinskóðu komin að stað. Eins og fyrir platta. Já. Hvað skyldi kjaftasögurna snúastu núna? Allir sagan með hugin fjáls og sé kjaftur komin á kreik. Já, þessi jörð hefur fallið í verði. Nú eftir að áum breyttum farveg og stór svæði eru bara orðin að mýrum og sandflokkum. Já. Þá mér þótt sorglegt að sjá hann að fæða brotna niður. En það verður ekkert allt mælt í peningum, minna jörð er þú alltaf jörð. En silungurinn undir öruglega búin að búa til kjaftasögu. Ha, já, og Gústa á bæ með aðra. Það var þetta dramatíki til þaðuna. Já, já, sem minn, ég veit að líður ekki vel og endalóki nálgast, en nú mál að gera upp sakirna við Guð. Ég veit og heyrir í mér, ég komin til að bjóða þér fyrirgefningu syndana. Þú getur sagt mér allt sem þér eru misfærist í lífinu, allt sem hvílir á hjartaðinu, nú getur þú opnað þína leyndardóma. Guð almáttugur mun fyrirgefa þér, fáum sannleikan fram því nú tími fyrirgefningarnar runninu. Þú skalt ekki missa tækifærin sem herran að bjóða þér. Enginn þarf að fara með syndir sínar í gröfinu því Guð byrja upp á syndalausn og eilíft líf. Ég veit þú ert vakandi, þú sleppur ekki. Ég held að segja seinna kristnan og þessu sína Guðið. Þú getur ekki tekið gulli með þér. Ó, það reyndu bara þessan. Heyriru það kall helvíti? Það illa gert að taka allt með sér í gröfina. Segðu mér frá, þú getur enn gert góður. Það eina sem voru að gera að segja mér hvar gulli falið. Nú rétti tíminn. Sér Guðmundur hægt og ónafa manninn. Og læknir þér sagði þetta hvílast. Maður sér betur þegar maður veit. Þú sleppur ekki. Það þarf að gera ráðstafanir varðandi kistulækninguna og jarðarförina. Við getum tekið línið til varðveislu. Hefðu maðurinn ekki dáinn. Fýlingur ákveð á másakarnar svona eftir. Já, sorgin þáttur í líf okkur allra. Við höfum samband við þig þegar það kemur sér. Já, en Ási gamli þarf að létta Ásir hana fyrir í eilíðina. Ó, þetta hafi frá svo mikla að segja. Guð ætti tilbúin að hlusta. Séra Guðríður, þín þjónusta ekki tímabær. Já, ykkar brjóska kemur í vekk fyrir eilíð í gamla vatnsins. Já, en læknir er sagn að þetta friðar og mikið að guðsverði það Ásir að fara upp. Og þá farðu ekki þá sækir hann aldrei kirkju. Manstu þetta máli, þetta eina skipti sem hann kom. Já, verið þið bara marg blessaður og sæla. En ef þið, hérna, látum við vita að vatnar vill skrifta síminn hjá mér í fjóð. Já,
vilja sitja hjá mér smástund. Næ, henni þótti nú alltaf svo vænt þig. Það gæti hjálpa. Já, ég vil endilega gera já, það. Já, elskan, gerðu það. Nú ekki þess að þetta degja núna. Ég voru komin. Það bara passar engan veginn. Mamma, hún segir það heyrir allt sem það segir. En þú? Þú svarar ekki neinu. Sko, ég vil alveg sjá hestana á meðan þú ert veikur. En svo þegar þú hressist, þá verður allt eins og áður. Og við ríðum saman út í kvöldkyrðina. Þú lætur okkur vita hvað skildi vakna, elskan mín. Það bara skilur enginn sem ekki hefur reynt hvaða tilfinningu það vekur að ríða á gæðingi á kyrru sumarkvöldi sem tignaleg dýrfjöllin blasa við og fuglakvakið. Það er bara eins og tónlist alla móa. Svo lætur okkur vita að hann skildi segja eitthvað. Og svo veistu, það verður bara ekkert gaman fyrir mig að ríða einu út á Hérasandi. Enginn ef að þú kannt að lesa í ströndina. Sko, alltaf sem kemur upp á sandin eftir brimi segja sína sögu. Hver einasti reka veðrumbur, plastbali, baugi eða eldurskápsjörð, börkur eða kókosnötta. Það verður bara einhvern veginn alltaf sög og ævindir í þínum höndum. Bara kann enginn að lesa í þessar hluti nema þú. Og það bara enginn annar eins og þú. Veistu, í hvers skipti við fórum á mér í kaffibolla? Þó var sangi komin í guð þegar ég kom tilbaka. Það? Og svo rauglugginn upp á gát og ég var hrædd. Já. Það var eins og verið draugur og sveim í herbygginu. Það? Það hélt ég að fara ekki upp önduna. Það var eins og einhver verið komin til að sækja sálina. Ég sá sem ætlar að sækja sálina þarf að bíða held ég. Það voru bara greinilega straumar í loftinu. Ó, Ylfa mín, það er þú ekki bara að fara heima að hvíla þig. Jú, ég er alveg að síða þig. Hann Ási gamli fyrir ekkert að deyja í dag, held ég. Nei, hann á óuppgerða sakir við á marga. Nema ég hafi dottað í stólnum. Manstu þegar ég kom hingað fyrst í heimsókn með mömmu? Það var ekkert til að borða. Og þú bara heldir kaffi í glasi mitt. Og svo áttir ekki einu sinni mjólk út í kaffið. Sko, ég sat bara við eldursborðið og ég starði onni í glasi mitt. Ég var svo feimin að ég þorði ekki að segja neitt. Ég var bara smá stelpa sem hafði aldrei drukkið kaffi. Mamma var búin að segja mér að kaffi væri ekki fyrir börn. En þið tókuð ekkert eftir ég gat ekki drukkið kaffi. En veistu, svo horfði ég út gluggann og ég sá alla hestana. Þá smakkaði ég á kaffinu. Mér fannst það ekki gott. En samt var það gott á einhvern hátt. Veistu, svoleiðis var það bara alltaf hérna. Maður lærði alltaf eitthvað nýtt. Og stundum, þá óskaði ég þess að þú værir pabbi minn. Hvað eiginlega að vera? Hvað nú? Ráðskonan komin! Stína Rós! Hvað hún að gera hér? Það vonuð spyrji. Annars ég var gásin og fór. Hún með soninn með sér. Láka! Hún komin til að fá peningana, annars kæm hún ekki. Heldur hún sé komin til að pröfu til að sanna Láki sér sonur hans. Ó, þá erfir hann all! En hún hefur aldrei vilja viðkjönna Láki væri sonur hans. Hvað er hún eiginlega vilja hérna? En það er engin arvar en þá. Ta! Hún heimtar og hún fær. En hún er helvítið strunda! Sælt verið fólkið. Var þú að vera hér? Nú erum komin til að heimsækja þann gamla. Þú hefum ekki sést hér í mörg ára, hann mín. Það er sá gamli alveg að drepast. Já og nei. Hann getur nú varla að lifa mikið lengur. Ég myndi nú ganga hægt gleðina dyr í þínu sporum. Og það er ekki þá þú ekki kröfu í neitt hér. Kröfu og kröfu? Maðurinn ekki látið. Maður má ekki einu sinni koma í heimsókningar. Þá ertu að byrja að núa mann ykkur nasir.
Þú nú meiri helviti slúður sveitin hérna og hefur alltaf verið. Að þú varst nú góðið þátt að þetta sínu tíma. Ég þigg nú alveg smá kaffisopa eftir þessa löngu bílferð. Hverju kemur lágkikinn? Æ, hann bara alltaf eitthvað svo feiminn. Hann situr ennþá þarna í bílum. Já, hann hefur gaman af því að horfa út gluggann. Nú ætla ég að fara og bjóða honum að koma og fá sér hressingu. Já, gerðu Nei! Á máli kom við mér framlinninn að. Og sagði að ég ætla að koma hingað í dag og mæla fyrir kist. Jæja, Öddi minn, og hvaða framleiðli aðili var svo það? Ég segi þér það ekki. Hann kom til minn í draumi. Þetta var trúnaðar samtali. Ég býtis líklisa, þið hefur nú bara verið að dreyma kjáftasögu, kalli minn. Einhvern tímann verða ég allir að deyja svona. Ég ætla að snöggast upp og mæla. Nei! En gamlega bóðin, ég vil bara fulla þessum um æsjöður jætt. Jésu, nei! Fyrir að síðar þá verð ég að fá þessi mál. Ef það rignir einu sinni enn, þá get ég sagt þér það að vegaslóðin hingað upp eftir, hann lokast. Við erum farið fínt. Varstu í gílinu? Þetta segja mér að þú hafi reynt að komast allanir hingað upp eftir og líkninu, kallinn minn. Já, ég heldi mig líka svona. Hann sagði ég yrði að koma í dag. Já, nei, hér engin sem það var. Æ, þú lítir aldrei! Engin beðið þína þjónustu og það er ekki. Það mæli
þá. Þegar sá tími kemur að skal ég koma og ganga frá líkinu. Ég skal bjóða ykkur mjög góðan afslátt. Sér panta líksápu frá Danmörku og hágæða smink og andlitsfarða. Og allir vita að ég sá eini sem handsaumar blúndur á líkvæðið. Og hann á sig hann var alveg bíða upp á stofi hjá mér þegar hann látum. Einhver kostnálega sem ég bara gaman að það. Greiði, nú. Er það ákveði? Hva? Ég fái líkið. Hvað er einu að vera? Hér flykkjast bílar af. Er nú bankinn mættur? Útibústjóri sjálfur og tannleiknirinn. Hvað eru þeir að vilja? Já, ekki eru þeir komni til að skjóta gæsir. Vittu, eru þið ekki að villast? Nei, nei. Já, já, hvað er það að gera fyrir ykkur? Hvernig hefur svo gamlið það? Hann er ekki dauður. Er hann í standi til að skrifa undir? Nei. Fá sjúkur maðurinn. Þið verður nú að taka smá tillit til friðhelgi einkalífsins. Já, því miður þá hún ekki lengur veð fyrir að skulda hann. Það er skuldur. Það er glántal endurinn í hesthúsin. En ég sé enga bygginga framkvæmdir að endurnýinn. Svo neyslulega nú yfirdráttur. Hann vantar veð fyrir skulda honum. Hvaða bíðvita smittlis er þetta? Hann er búinn að veðsetta jörðin alveg upp í topp. Nú, hvað þá með alla hestana? Ég sá nú bara trippi út í Gásurás. Heyrðu, hann á sig hann er búinn að rækta heimsfræga gæðinga í mörg ár. Við vitum það vörg. Já, það var áður fyrr, en nú er allt verið að drabbast niður í áratug. Á hann að vera standa í hestatamningum, feitastu landið þekkt og endilangtilega sína á kynbótasýningum á gamans aldri. En við höfum öll leyfi til að eldast, það fullt af flottum gæðingum hérna. Vantar bara heilsa og kraftur að temja það. Þar til að koma sem hestum í verð. Þá þarf bankinn að fá nýttu veð. Já, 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 og hvað ætlið þið að fá veð? Við erum komin til að vera með þetta tennurnar. Tennurnar sás? Já, gullið sem er í tönnunum. Sko, gull tennurnar sás, fáið þið bara ekki. Hver ætlar þá að skrifa undir skuldabréfið? Heyrðu þið fáið ekkert tennurnar? Þeir eru komin út fyrir öll velsæmismörk. Hvað verður tennurnar hann að láti? Sko, hann hefur alltaf verið með þessar gulltennur og hann verður jarðaður þannig, skal ég segja þér. Já, já ef að bankinn fær gullið eftir andláti, þá er máli leist. En fyrst verður hann að vera með þetta tennurnar svo við getum tekið ákvörðum. Sko, við leiðum þetta ekki. Ert þú erfingi? Nei, reyndar ekki. Er einhver erfingi? Hann er einbirni. En hvað með erðaskrá? Hún verður opnuð andláti. Sko, þið fáið ekki gulltennurnar. Þetta eru einu verðmætin sem maðurinn skilur eftir sig. Já, ef það engin lögarvíki, þá getur engin bannað okkur að gera verðmætt. Skiftastjóri Dánabúsin tekur sín ákvörðum hvort bankinn fái gullið upp í skuldirnar eða ekki. Nei, gulltennurnar þessi ása, það er bara engin. Hann er smílaður upp í sín Nóri þegar mann heimsmestara móti í Seljólfsdal og þetta selja röppa. Ég bara neyta og ég neyta. Já, en við viljum bara verðmætt að tennurnar svo finnum mögulega lausn á skuldavandanum. Vistu, þetta er bara fáránlegt. Þetta var hesturinn sem hann elskaði. Hesturinn sem hann ól upp og þjálfaði. Sko, engin hestur á Íslandi hefur unnið þess mjög verður. Sérðu þetta, alla þessar bikar og verðunarfinninga. Rökkvi, hann á þetta allt saman. Hann vil smíða upp í þessar tennur til að varða þetta minningu hestins. Þú bara skilur ekki neitt og þú veist ennþá minna. Hesturinn sem hann elskaði. Hvernig fer hann svona verðmagt fram? Hann tekur bara örf á mínútur. Sko, 24 kall, mass, engin fylling, allt heila stærð. Segðu mér, hvers virði eru svona gulltennur? Verð á gulli, það er í hæðstu hæði núna. Sölu verð á einni únsi er 1500 dollarar og einu únsi er 28 dollarar. Það er aldrei við að gott verð á gulli væmi núna. Jæja, og hversu margar únsur eru þá í svona gulltönnum? Ástæðan fyrir þessi verðhækkun á gulli er óviss í efnaðarsafnaði hansins. Gulli er eini öryggi gjaldmiðli. Fjárfestar sé á hagsinu betur borgið gulli verðbréf og eftir hlutin eykst og eykst. Hvers virði eru tennurnar í kallinum? Og það sem hafa verið ári, þá verð á gulli hækkað 20%. Og undanfærin áratugum alveg heil 400%. Ef einhver á fali gull, þá er það í dag sem hann á að selja. Þið fáið eina mínútu, en svo farið þið. Ég bara fyrirgef þetta aldrei. Ég sko, einhvern veginn verður að losna við þessa mennefska mín. Þeir fá ekki tennið mér en sakar ekkert að vita verðgildið þið. Já, þið verðum að vita hvað svilið það eru. Herðu, hér er enginn. Kofi. Það er enginn í þessu rúmi. Hvernig verður að horfi? Henni, glugginn, hann er galopinn. Það er búið að
ykkur að hjálp. Er það hann Ási, hann nú færið ýmislegt, sko? Ási klifrar ekki niður þessa þakrennu hérna. Hún kolryggð og heldur engu. En ef einhver hefur komið stiga? Stiga? En hvað með læknin? Hann vill fá líkamsmarklana. Ég þá voru þetta líkjópaður. Maðurinn ég ekki dáinn. Presturinn á fóskamaði. Gæta var lokkan í burtu með palli mínu. Ha, þetta hann uppti. Hvað við? Já, það var rétt. Það líkist að júni hjá. Já, hann hefur sótt stiga á drasla kalli mínu og komið honum fyrir í líkistunni. Ha, og nú feysist hann þjóðveg. Hlæjandi glaður yfir því að hreft gullið. Hefði hann uppið smakki í þjóður? Margur verður nú að auðrum að því. Þá, þér verð. Það í hestu sinu. Hann skotast vitleysa eftir þetta. Þá má maður ekki þannig að koma til þeirra, Lása minn. Æ, kannski hefur hann bara vaknað og langar til að fara í útröðakur. Þetta óskiljanlegt. Menna, allavega hefur hann ekki klifrað niður þessa fatvinnu eða dottið út um hann að fjölga, sko. Já, þú jafnir orður frá! Nei, hann getur ekki hafa farið langt. Nei, hann hafi komið frá hér. Hvað er gamli, gamli? Hann enn og bara nóg út við nöð. Hvað? Komið með hann, hann! Ég vil byggja sig, hvað er þetta hérna? Ég ætla bara að hljóða það. Rósaði það, Brynjör! Þetta við þurfum bara aðeins að stjalla hérna að vindi. Ég hef allt uppgjöld. Hvað hefur þú gert við hann? Ekki, nei. Ó, hún tennið til slík þjófur. Ási, hann bara týndur. Jó, ég veit ekkert Ha, þú hefur sótt stiga og kastla hann að falla niður og meðan við vorum inni að ræða málið. Nei, en hvað varst ekki í hestúsinu? Ekkert? Jú, þú varst að stíkla það. Nei. Og hvað í líkistum mínu í öðru? Ekkert. Þú hefur komið ástæða fyrir. Nei. Þeim svo að staða rúndan í líkistu hingað. Tó. Er það sama þú skoðum hvað er inn? Tekuðu varla við stoppnum svo stutt. Elskulegli lákir minn, það svo langt sem ég hef séð þig. Sömmu leiðu sem. Við höfum sagt aðeins hvað hér í sveitinni. Aldrei hélt ég að þú myndir flýta þetta í borgarinnar. Já, mamma vildi ekki engi menntavæn. Við höfum bara ekki séð þig öll að sjá. Ég veit. En viltu nú ekki koma inn og fá þig nýbakaða lömmur? Nei, ég býð bara í bílnum. Jæja, vinur, og þú ert alltaf velkomin. Ég veit það. Það var að sé einhver klifra niður þakkarinn og þarna. Nei. Er mammi stiga? Nei, ég hef ekkert verið að fylgja það, ég er að spila leik. Ert þú nú ekki orðinn gamall fyrir svoleiðis lagað? Nei, ég er að spila leik sem mamma leiði mér aldrei að spila. Já, ég veit. Er eitthvað að? Já, það er Ási. Ég heyrði að vera veikur, er það ekki alvarlegt? Já, hann er orðinn ansi lagspurða. Þú sér hvernig hæst þú sér líta út og svo er hann alveg hættur að temja. Ég baki brást. Hann eða bara ekki sami maður á maður. Já, ég sé aftur fyrir hann. Er hann alveg hættur að temja? Já, því meður. Hann er alveg hættur að sína græðfúla. Svo er hann hættur að mæta hæstamannamót. Það eina sem hann gerir er að selja fólatoll sem hann þarf ekki að hafa fyrir því. Það nú ekki nógu gott. Gottur hann inn og fóði nýpa kalumur. Mamma þín komin á kjæftatorn? Nei, ég býð bara í bílnum. Jæja, vinur. Heyrðu, hann er ekki hestnúsin og ekki gömur hlöðri. Vissum hann við bara við bælgum hvað hann hefur eitthvað að plata okkar. Nei, var þú að stela honum þessi frjóðum hérna? Hún er það að draga honum í tönnuna. En hlýtur hann er ekki skýring á þessi? Hvað þú að gera hér? Hefur bara hlusta tónlist og svona. Ertu ekki að ganga menntaveginn? Gekk nú ekki alltaf vel. Ertu ennþá bara hvolpurinn hennar mömmu þinnar? Ætli það ekki.
Hefurðu séð hvað þau hefur gert? Hvað ég hef gert? Sko Ási, hann lagstur í kör og hefur mist alla lífslöngun. Hann heyrði ekki einu sinni hestana. Hérna fæðast 20 folöld á hverju vori og það enginn til að hugsa þau. Hvað hefur þú eiginlega verið? Já, en ég fæk. Já, en, ég meina, þú fórst burt og hefur ekki einu sinni komin í öllu sjálf. Já, en ég fæk. Já, en, já, en, já, en! Hefur þið enga sjálfstæða skoðir allar ákvörðin þessa fyrir þið? Ertu manndómslaus? Þetta ekki svona auðvælt. Sko, lífi, það bara ekki auðvælt fyrir neitt. Allir byggjast við því að þú myndir taka við hrossaræktinni. Sko, þú sveikst gamla manni. Hann ólið upp eins og sín eigin son. Mamma hélt bara þetta til hliðar. Það fekk ekki það alveg upp. Svo er hann oft fullur. Þú sveikst hann. Nei. Hún hann týndur. Hann gæti á dóttunni hvaða skurð sem er. Ég meina, hann hjartveikur. Og hann gæti bara fengið hjartáfall hvenær sem er. Ég vil hjálpa hann. Við verðum bara að finna hann og koma hann til læknis. Hún kom með þig, mennta drottningi sjálf. Hún var nefnir Svíþjóða. Jú, ég meina, ég var í Stórborg í 4 ár, Gautaborg. Það bara lágkvörðu liðnaðarborg, sko. Getur þú ekki tekið upp búinu? Kannt að hösta allt? Ég meina, ég elska hesta, en það allt annað. Því ég hef ekki hæfileikana eins og þú. Hæfileika? Skilir ekki neitt. Þessi jörn, hún að fara til helvítis og þú ert svo eini sem gæti tekið við. Nei, það held ég ekki. Veitu hvað? Hvað er eiginlega að þér? Ég er bara lúsar. Hvað? Ég klúður öllu. Minna þó það hafi ekki gengið vel í menntaskóla. Hvað með það? Það var ekki bara menntaskóla, iðnskóla, kokkaskóla líka, það sem ég er ekki fyrir að skera alltaf í puttana. Hvað með það? Ekkert kemur auðveldilega. Mér mista ekki allt sem ég tek mig fyrir hendur. Ég tap alltaf. Veitu, borgarlíf hefur bara ekki farið vel með. Hvar er eiginlega sá glaði láki sem ég þekkti einu sinni? Ég veit það ekkert. Ég meina, þú þrýfst bara þetta í borg. Og það flytja hingað og sjá hestana fyrir Ása. Það er fullt af efnilegum folum hérna. Mamma myndi aldrei lefa mér að. Mamman, hvað? Ertu ekki fullorðinn? Ég er bara á sjálfstætt grei. Ég trúi þess ekki, Láki. Ég trúi þess ekki. Nú veistu í hvar er þetta komingar? Jú, ég meina, það eru margar fallegar minningar sem tóg ég mig líka, sko. Ég ætla ekki að koma. Nei, ég meina ekki ég heldur. Ég vinn í utanríkisráðuneytinu sem þýðandi og ég þurfti að taka mér frí. Sem ekki auðvelt þegar ESB-þýðingar standi yfir. En við skuldum gamla manninum þetta. Hérna lékum við okkur sem börn og hann gaf þér hest og hann gaf mér hest. Það er ekki grænn greið með svona fínt starf það. Ég veit nú ekki alveg hversu græn sú greini. 26% starfsmanna hætt á innan ári. Það er svo mikill starfsmannaríkur, batar og slúður. Þeir eru ekki búið góðan daginn þegar yfirmaðurinn er fullur af hróka. Það bíða allir eftir því að klukkan verði 5. Það býða allir eftir því að komast í sumarfrí og sumir er býð 28 ára eftir því að hætta. Er það þá að vera á græntin greinjara? Ertu mikið á launa? Jú, en ég meina núna erum við hérna og þessi jörð er að fara í eyði og það er enginn sem gerir neitt. Það er það sem skiptir máli. Já. Sko gamli maður, hann er búin að vera svo bitur þegar þú fórst. Það er þú sem braust hjá. Nei, það brotnaði fyrir löngu. Hvað eru þér eiginlega að gera? Það er eitthvað í kistunni. Eitthvað? Já, hún er hrikalega þú, hérna mín. Eru þið búin að gá? Nei, hún er læst. Læst? Já, það er opnaði með lykli. Hvað er þetta það að það eru? Ég spyr hún ekki hversu mér læst á kistunni. Já, ert þú með lykli með kistunni? Jú. Opna hann og sýndi okkur fátt að fela. Bundin þaknareið. Það ég var að plöntu. Ég segi ekki neitt um það. Stærðan þessi kisti gæti passið á svo gamla. Hann er langur og mjó. Er hann hérna ofan í? Ég segi ekki neitt um það. Fér pöntaði kistina. Ég fór mig ekki sáfasamlega frá mér drýtt. Út með sannleikann. Einhver ástæði hefur gefið hinn gauðbyrði með nýstbýrða kistinu. Má finnur alveg móningalikkan af henni. Þú verður að gefa kýringur. Nei! Hætti þessi rausi. Við þurfum að finna Ása. Hann er hérna ofan í. Ef hann er þarna ofan í, þá get ég sagt þér eitt. Að hann er kafnaður. Líkilinn! Líkilinn! Í snúna! Komdu við líkilinn!
bara ekki vissum ég geti gert það. Akkur ekki. Það kistan? Það engin í þessari kistu og hérna fer hún tóm. Elsku kallinn minn, ég helst að Ási væri látin. Hann ekkert látin, við erum bara búin að vera tínunum. Grunar að hann hafi falið sér nefnstæðar. Það fullt af fölustöðum, hérna út allt á þessum bæð. Æ, viltu ekki koma að hjálpa okkur að leita? Það þekkir enginn þennan bæ eins og þú. Já, það var þetta vorið þegar löggan ætla að ná honum. Fannst hann ekki bruggið þetta? Það ýmis staðrið. Einmitt, hjálpa okkur að leita honum. Mamma sagði þetta voru kjur í bílum. Hérna, ætlar ekki að hitta Kristínu? Ég búin að hitta hana. En langa ekki svo hestin þinn? Jú, það verður enda fínt. Já. Maður þarf ekkert alltaf að gera allt sem að mamma segir. Það kemur að því að maður þarf að slíta sér lausa. Þau býttu alltaf að þú ekki vera kyrri í þessum bíl. Jú, þú ert búin að vera svo lengi að kjæta þetta. Þú manst hvað við sömdum. Önnur eins mótumbahátíð á Egilstöð, ha? Hef heldur aldrei neitt Íslendingur sigrað heimsmeistarakeppnina bæði í skeiði og töfn. Ekki gleyma því til samvinna manns og hest. Já, hann þurfti að selja hestin sem hann unni og skilja hann eftir. Býtu, hvað þykist þú vera að gera? Nenni ekki sitja lengur í sem bíl. Við gerðum samning. Samningskeftaði bla bla bla. Hvað ætlar að gera? Ég ætla að vera að hitta hestu minn. Og hver hefur gefið þér leyfi til þess? Mér sjálfur. Jæja, góða. Hvar fær þú frítt fæði og ódýra húsaleigu? Ha? Og hver þvær að þér skítugu brækunar? Og hver spilar rommi við þig á kvöldin? Ha?
Og hver bakar bestu sandköku í heimi? Þú ert ósjálfbjarga lúser! Ég held bara að ég geti gert ímislegt, fengi ég tæki fyrir til þess. Já, það kom að þér, hann á túnir einu ló. Láki! Láki! Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn. Nei! Anskoti! Þú ert nú að lofa að fara ekki með gullið í gröfuna, helvítið þitt. Er hann á farinn? Já, lúin hvílir hann beinin, sælir eru saklausir. Var hann saklaus? Nei, hvað ertu að gera? Ég var klifið líkið. Nei, ég þarf að jarðsyngja fyrst. Það ekki eftir krufninguna? Nei, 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 maðurinn dó eðlilegum ellidauða, það þarf ekki að krifja hann. Þetta var mjög sérstak líkami, það er að skoða hann í þágu lækna vísinda. Þú ert ekki með leyfi frá ættingu. Ekki þú heldur. Já, þú færð hann ekki. Ekki þú heldur. Ég sá hann fyrst. Nei, ég á hann. Nei, hann er minn. Hei. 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 Hefur ekki sammælt áhuga með? Hvað áttu við? Það var ekki næra, við finnum saman. Áttu við? Já, við hjálpumst að! Já! Sjáðu, nakkvarðin enn og þarna er þá. Hér er allt á sínu stað og beislum líka. Jæja, hvernig varstu að hitta hestin sinn? Hárangjur dæðið, þekktum leiðin, hann er hann gammal og haltur. Já, tíminn líður. Minningarnar flæðum hugann. Hér eru minningar. Þessi fjöll sita fast í huga mér, hver hóll og hver þúfa. Og það er ennþá sami kliðinu bæjarlæknum. Já, sér þess að fjalla sín yfir dýrfjöld. Hún er bara hvergi til í heiminn. Nema kannski hest, við námur Salomons konus í Afríku. Ég man fyrst eftir mér, heyr ég... Stóðum milli lappan á blésagamna og horfði ás að bærast ungfála. Það var rigning og ég leita skjólsundi kvinnum hestunum. Lífandi mynd sem ég oft séði hugan. Já, þú varst alltaf skítur. Svo man ég eftir mér þegar ég var áttar og leit hrissana tölta. Hún gerðist eitthvað. Hún tölta aldrei hjá eigendarum, svo setti ég stíð á bak eftir að það var sekundur, þá tölta hún hátta fallega. Hún sagði ég var eitthvað ævintýr á bak við það. Já, það voru æðislegir tímar. Mér dreymdi alltaf að fara í Lambunaháskólann, en svo fluttist mamma með mig suður. Hérna, ég Ási pabbi þinn. Ég veit það ekki. Ég held alltaf þegar ég var lítill og hann talaði alltaf þannig til mig þegar við erum í reiðtúrum, en svo þegar við komum heim, þá var tónin allt annar. Æ, þetta er sorgar, sagði. Hún enda kom mér í menntaskólan Hamrahlíð, en það var hundleiðilegt. En ég fann eðfax á bókasafni. Ég vildi bara vera tamningamaður. Ég meina, þú ert að guðs ná. Allir vita það og allir muna hvernig þú tamtir kalsa og vannst skeiðkeppnin á landsmótinu. Réttna hóli keppti hann svo fyrir stóran pening. Oft dreymdi mamma að stinga frá mömmu. Eitt sem svo auglist í uppvaxastu tamningamann í Vík í Mýrdal. Ég ætlaði að fara en hætti svo við þegar ég var að stíga upp í rútuna á umferðarmiðstöðinni. Æ, veistu, þú hefðir átt að gera það. Bara gat ekki gert hérna. Ég er augast einn hennar og þetta er kram í hjartinnar. Láki, já, ég skil það. En ég meina, þú getur ekki alltaf gert öllum til geðs. Svona var það. Býtu, sérðu, það fullt af fótsporum hérna í gólfinu. Ég held að hestu sem var ekki lengur notkun. Býtu, það hafi einhverju verið, sérðu. Já. Býtu, hvað? Það er hlerið hérna í gólfinu.
Það er eins og sé búið að bera eitthvað upp í kæljóra. Já, hérna erum við að opna. Já, gerum það. Veitu, erum við að fara hérna niður? Já. Þetta bara eins og þegar við varum að fara í æfinn til að fara í gamla þetta. Já, nokkvæm. Þetta rammkerðasta kista sem ég sé. Hún líka fyrir stóra mann. Herðu, hún alltaf létt. Nei, hún alltaf þung. Nei, hún alltaf létt til þess að Ási getur verið í henni. Hvað blá það? Það svona eitthvað í henni. Þetta ekki Ási. Það hausinn á honum. Nei, rúlar þetta. Það rúlar ekki, sko. Þetta svona þessi kubbur að... Eða líkansbartaðir. Finnana, strax! Geti nú ekki verið svo marga að ræða? Já, hver gæti hafa tekið kistunum? Það víst að hann hefur stólið. Gæti bara einhver veginn þú lánað að... Nei, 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 nei! Það hlaup í því, maður! Þetta mátti ekki gerast! Hver að eyðileggja allt? Hvað áttu við? Kristal getur ekki hafa fyrir lát. Þetta var fyrsta kistan mín. Það er allt farið. Það er allt búið. Sko, nú held ég að þú þurfir vera að útskýra hérna ýmislegt. Græðkin er að drepa ykkur. Það er enginn komið hingað í 10 ár. En núna kom allir. Ha, var það þið finnir smá peningalikt. Og hví ertu við ekki að fá þetta? Allir eru búin að þjóna að kallinu í marg herrið sá. Já, allir vilja fá allan arfinn. Þið þjáist af erfingja græðki. Ég á nú bara alveg skilið að fá minn hluta. Aldrei hefur þú nú viðkjönt að láti að vera sonur hans. En núna? Hæ? Núna er hann allt í enn orðin einka sonur karlsins. Ég er búin að þjóna hér á þessum barn. Ég er við 30 ára. Og það er ég að þakka að hestandir eru góða andri og formi. Ég vekki bara gefið hestanum. Heldur hef ég sægiðu með fæturna. Ég alinn upp í Danmörku og þar vann ég með fóðum mínum í konunglega hesthúsinu. Þar var hestunum sægiðu fæturna til að gefa hann sjálfstraust. Og sérstaklega áhugandi að hreistu undan hófunum. Ég fyllt ás á hvern einasta landsmót. Og það mér að þakka að hestarnir höfðu þor til að takast á mig keppni. Heldur að Ási hafi ekki hugsað sér að erfa mig að einhverju? Tja, hann skuldar okkur öllum. Það mér að þakka að Rökkvi sigraði heimsmeistar á móti í Noregi. Ég hestakvíslari og Ási veit það. Ég hef nudda hvert einasta vöðva í Rökkva og borið á smysl. Hún leið vel og hugur hans reis hátt. Og þegar hann geistist fram á skilvöldi og klifur um áhorfanda skara. Æ, hann Ási, hann hefur misnotað þig líka. Ég er bara gömul eignalaus kerling og kann bara þetta. En hér á Íslandi skilur enginn þýðingu þess að hestarnir séu reyni til fótanna. Heldur þú að... Ástjá hafði ekki hugsað til þess að ég eignaðist litla íbúð á Eyjastöð. Já. Annað hvort verðum við að ná úr honum tönnunum núna á meðan hann lifandi eða þá bara hreinlega að stela líkinu. En hvað með þig? Þú ætlar að stela líkinu og draga úr honum tönnunar eins og nasistandi gerðu. Þið skiljið ekki neitt. Halló, það eru allar um þetta. Býttu nú við. Nú þær eru allar horfnar! Hver eru ég ekki allar lummurnar? Ekki ég! En höfðurinn, snati er lungu, lungu dauður. Jón, á
Ási elskar limmar. Ási. Ási. Við vitum að þú ert hérna einhvers staðar í húsinu. Ási minn, gefðu þér nú fram. Fiskurinn var hérna á borðum. Ég vissi það, hann stenst ekkert lummur. Hvað var þetta? Hýttu, var það sem ég heyrði? Ég heyrði ekki neitt. Sluss! Nei, þetta getur ekkert vel. Var þetta ekki bara hestur og hneggja? Nei, þetta var skvansing. Hestur, þetta var kvartan. Nei, þarna ekki það. Ha, ég? Já, þú, viltu borða? Nei, ég bara að vita hvað ég Já, en þú ert nú bara heima hjá mér. Nei, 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 þetta ekki réttu vissinu, nei, nei, nei. Nú byrðu ég að bjóri. Viltu kaffi og lumur? Lumsi, lumsi, lumsi. Það er Ási mín. Ég heiti, ég Ási. Já. Og hvað réttu? Ég í Solla á Bakka, hérna á næsta bæ. Þú hlýtir nú að mun eftir mér. Já, en hvaða fólk þetta? Nú, þetta fólk alltaf heimsækja þig. Það glápir á með eins og sé nýkasta fólaldi eitthvað. Gullbrosið allavega ennþá í lagi. Mér datta í hug. Mér datta í hug. Hvað hérna? Hvað hvað, Ási minn? Mér finnst það sé sunnudagur í dag. Það var sunnudagur þegar þú fjast í dag. Og hvaða gamla kenning þetta? Og hver þessi bitra kola þarna? Ási minn, hvað hefur eiginlega komið fyrir? Hvar varstu allan tíman? Ég sá komin á elliheimilið. Þú hefur verið að fela þig. Alltaf sami refurinn. Ég, að fela mig, nei. Nú komin tíminn til að gera upp sakirnar. Hvaða sakir? Við viljum fá gullið. Hvaða gull? Heyrðu, nú höfum við tannlækni hérna á svæðinu. Ég legg til að við rýfum úr honum tennina bara að skipta gullin á milli okkar. Máli dætt. Já, ég vil ekki láta að rýfum við tennina alveg út til okkar. Er ekki að skipta gullin verða, sko? Nei, samkvæmt lagfræðinni þá er það ekki tækt að þetta erfa tennur. Ási minn, nú bara komið að þér. Ha. Við höfum þjóna þér í ansi mál gál. Og nú þarf sannleikurinn að koma í ljós. Og hvaða sannleikur? Hver á að fá jörðina? Veistu það? Ég veit ekki hver ég ég manna það ekki og ég ekki hugmynd um hver þið eru og þið ertu að heimta eitthvað af mér sem ég veit bara ekkert Getum við ekki fengið að hvíla sig og eignar blik og hugsa hvað mér til? Nú komið að uppgjörinu, gamli. Hæ? Þú skuldar mér. Jú? Og þú skuldar okkur öllum. Þú sendir 20 hesta á hverju sumri. Já. Já, og hver fóla tollur kostaði eitthvað 350 krónur? Og það var stanslaus sala. Já. Hvert fór allir peningarnir? Ég sá aldrei krónu. Og svo vannstu heimsmeistaramótið og seldu rökkvað í Noregi fyrir fúlgur fjár. Hvert fór allir peningarnir? Ég man það ekki. Ertu búin að gleyma hvað þú faldar þetta peningana? Ég man bara ekki. Það er meira gutt heldur en þetta sem í kjáttunum á þér, ekki satt? Það ekki. Hvað aldur er gullir? Ég veit það ekki. Já, ég á akkur að segði sem þarf. Og hvaða glundur þetta? Hói, bara! Þetta minni sveppi, búið til úr Hvannarút, þangi, himbrimaugum og kristum spóahjörtum. Ef það virkar, þá það í lagi. Það svín virkar, virka á Kristján IV konungi Danaveldi. Það er hann listið minni eftir fyrir því. Á
Tollurinn 350 skall til afnota frá 20. júní. Hvað tekur þetta lífið eina langan tíma að virka? Svona hálftíma, þá manna hann allt. Langtíma minni kemur inn og skammtíma minni dættar út. Hálftíma alltaf langur tími. Mamma, nú þarf ég að vita sannlega. Þið sonur Ása eða ekki? Það kemur þér ekki til. Það var það mitt. Nei, þú ert ekkert sonur hans. Ég bara fór á ballinn á Borgarfjörð og hitti þar hávaxinn og myndarlegan mann. Það engin hávaxinn menn á Borgarfjörð. Ég eyðilagði sönnunargögnin. Hvað áttu við? Kenaprufan, ég hendi henni. Mér alveg sama hver pappi þinn Ég vil bara fá gulltennina og svo erum við farin hérna. Mamma! Þú þarna sem þykist vera tannlæknir. Já. Það ég. Já, nú komið að þér. Já. Ertu ekki með töng á þér eða eitthvað? Já, þú meinar úrdráttartöng. Já, ég meina úrdráttartöng. Já, ég nú með nokkra græjur með þess. Gott. Já, ef við viljum fá eitthvað, þá verðum við að draga tennirnar úr honum núna á meðan hann lifandi. Við höfum ekki að deyfingu. Deyfingu, nei, hann líka meintislaus. Þá var hann ekki sársökan, það bara ágæti steyfing. Jæja, góða mín, ef ekki nú að opna þess munnin. Til hvers? Opnaði bara á því tullan, karlskratti. Já, viljið þið fá gull eða ekki? Akkurat. Ég ætla að fá þess að tvær framtennur hérna. Hei, þú færð ekki stærstu tennur þar. Ég vil fá allt þannig rétt. Hei, hei, ef ekki skipt öllu jafn. Ég vil líka fá framtennur, já. Það eru 28 gulltennur hérna. Það eru tveir á mann og banki með rest. Nei, hvað með mín? Já, og ég tek eina fyrir tannarkastar minni. Og hvað með kirkjuna, það þarf að gera með þakki sem mín leikur. Hei, það ekki eina litla til að rannsaka. Þér öll gengin af göflunum. Jæja, sem það drífum nú í þessu. Það eru nokkuð fastar. Ertu aumingi? Stopp! Nei, haltu áfram. Stoppi! Ef ég sjóra þessu get ég bannað. Þú ræðar yngu hér. Hvað segja með sannleik? Láki! Er ég sjóra þessu ekki? Segðu mér það! Já, allt í lagi, Láki! Sjáðu til. Þegar hann setti Íslandsmetið á Myrni Grímu á hvítasunnu kappreiðanum, met sem stóð í 28 ár, þá var ég ástfóngin á honum. Hann var reffilegur, útsjónasamur, skemmtilegur og flottur, svo flottur. En hann kom fullur heim. Við lifðum eins og hjón og við vorum hamingjusum þó hann væri 30 árum eldri en ég. En helvítis brennivíni var að taka hann frá mér. Þetta var langt að sagna. Á fjórðungsmóti sunnlenskra hestamanna sem haldið var á hellu, þá seldi hann hesta sem aldrei fyrr. Þegar hann kom á völlin, þá fylltust áhorfendabekkirnir. Og það var hrópað í brekkunum. Já. Hann var skeiðkóngurinn sem náði hinum eina sanna takti. En hann var alltaf fullur. Hann drekkaði þegar hann var að keppa. Já, en hann fór lengt með það. Ekki við séð það. Það var einmitt þetta sem ég var svo hrætt að þú yrðir eins og hann. Þess vegna vil ég ekki og erður sem ég Þú veist ekki hvernig það að vera frægur og margverlaunaður tamningamaður. Það eru margar freistingar sem dragaði inn í ólifnaðinn.
fæstir hestamenn kunna á fjármál. Þá skortir skynsemi. Þeir eru fíklar. Fíklar í spennu, keppni og áfengi. Svona var öllu sagt frá þér. Og ég var ambáttinn hans. Hver var þessi vondi maður? Við skulum vera alveg róleg. Það var snemma um vor og ég var í blóma lífsins ráðin ráðuskona á Hrossabú í Hjaltastaðaþinga á Austurlandi. Hjá frægum hrossabónda. Þetta var risastór jörð. Og tún, eins langt og augað eyður. Framtíðin var björt og fóleldin að fæðast. Ég hlusta. Það var í nógu að snúast, margir í mat og mikil gestagangur. Hestakaupmenn stöðugt á ferðinni og menn við tamningar alla daga. Sko fyrst var morgumatur og svo var tíu kaffi og svo var tauði eftir hádegismatur. Svo var fjögur kaffi með kökum. Kvöldmatur og kvöldkaffi. Svo seint á kvöldin, þá skreið hann upp í tími. Eða ég skreið upp í til hans. Svo var ég ólétt. Svo innilega hamingjusöm. Ég var bara 17 ára og aldursmunurinn skipti mér engu máli. Þennan dag var sólskin og fallegt veður. Og ég fór út á tún til að tína fífla í blómakrans. Mér langaði í gulan blómakrans sem myndi lýsa hamingju minni. Ég var svo vissum að það myndi gleðja. En það sem ég vissi ekki var að þetta var síðasti bjarti dagurinn í lífi mínu. Hann kom út á hlað og spurði. Hvað ert þú að gera? Binda krans, sagði ég og vonaði hann áttu þessu. Er ekki allt í lagi? Jú, allt er einmitt í mjög góðu lagi. Það nú ljómandi. Það koma þrír kallar í mat í hádeginu. Bindum upp á gott handaðum að borða. Er það ekki? En veistu af hverju ég að binda krans? Hei. Ég ólétt. Ólétt? Já, og þú verður faðir. Faðir? Sagði Og gekk í burtu. Hvernig gat hann gert mér þetta? Ég elskaði hann út af lífinu. Grátandi fleygði ég kransinum í lækinn og hann rann niður eftir. Liðaðist í sundur og varðað engu. Ég var þá bara ráðskona. Og ambátt. Það var þá sem nornin í mér vaknaði. Elsku mamma, vel við þyrst rullast okkur þessi kall. Svo fór hann til Noregs að keppa á heimsmeistaramótinu með Rökkva. Rökkvi var svo indæll hestur. Hann kom oft hérna upp á bæ á morgnana og bað brauð. Æ, ég tók að nása sárt að kveðja Rökkva í Noregi. Rökkvi var meira en bara hestur. Ási var bugaður þegar hann kom heim. Og svo var hann með þessar helvítis gulltennur. Svo ljóta. Svo ógeðslega ljótar. Hann skreið ekki lengur upp í til mín. Hjarta mitt var sundur krami. Dagarnir liðu og það féll einn dropi á dag. Brátt var ég orðin ráðskonuskassið. Þetta hefur vondur maður, það er mjög vondur maður. Nú skyn ég allt. Þetta inn, slúður hingum sveitina. Sko, ég vissi ekki þess að það verið svona hátt. Mér það var allir dæmt ráðskonina. Hennar hlutskipti hefur sko ekki verið gott. Þessi líf mitt í allt úr ljósi. Æskumina, það basli mentaskólum. Engin skildi mig Reykjavík, ég skildi engan. Allt var að ferða að flugi, fekk ég friðls að hugsa. Fluttum úr íbúð í íbúð, alltaf í blokk. Umstorin í Kópavogi, Árbæ eða Breiðholti. Mér finnst orðum gul, græn eða brún og mér var bannað að fara hestamannamót. Nú skil ég svo margt. Hver eftir svo? Skulda móður mér mikið. Þú eru ekki mandað mér til að ganga stuð mér. Kjöpti ég ráðskonu til þess að sofa hjá. Það er í fór hérna til að fara að mæta skoða. Það endaði lífið. Ég er þessi vondi maður.
Já, það er dúsund allt sem í stund. Ég var hræddur. Það stýmur ómerkileg. Ég var bara skýt hræddur hún sagðist þú verið ólétt. Ég var alltaf gamall fyrir svona unga konu. Þetta var bara skömm. Ég hafði misnotað frægð mína. Hún átti nú bara að vera ráskona þegar tólsko og annað veð. Af hverju veistu var hann viðurkennd dag? Öllum hestamannamóttu voru svo sem tilkippilega konur. Ég bara hafði engan áhuga þeim. Heima átti ég kornunga konu og hafði ekki hugmynd hvað þau gera við hann. Ég hef getað verið parið. Ég var bara barnaþjóður og ég skammast mér. Ég var bara lausaleg skrakkið þinn, ekki satt? Þú fæddist þegar ég var til Noregi og ég ætla aldrei nokkuð tíma að koma heim aftur. Og þegar ég fór svo loksins heim þá var það eitthvað eftir annars núti. Síðan hefur allt einhvern veginn gengið niður á við. Ég fylgdist með þér vaks og grasi og gat ekki viðurkennt fyrir sjálfum mér að ég átti barn með öðru barni. Ekkert samband fullkomið. Ertu mörg sambönd þar sem mikill aldursmunur? Já. Margir konungar í Danmörku, þeir áttu ungar konur. Segðu mig, varstu hræddur við almenningsáliti? Horfið á hana, hún í blóma lífsins og ég hún hundgamall og komin á grafarbakkann. Ási, á þeim tíma var mér alveg sama. Ég var ekkert að hugsa aldur. Við sveifum á blóma skýi. Nú svo komið að helvitið brenni mín niður að leggja við gröfina ég. Í húki hér alltaf upp í þessum dal og hef ekki áhvað nokkuð sköpnum hlut. Sumardaga hefði ekki út til hús einu sinni. Ef hún svona kæmi ekki reglubundur svona til að kíkja eftir á mig þá gæti ég legið dauðu svo vikurskipta og svo nokkur hefði hugmyndina. Æ, ég fór í rannsóknir um rofjörundaginn. Hvað er það? Ég hef komin skorpulifur. Lifurinn er að visna upp og dreppast í mér. Hann Ási fer nú aldrei á elli heimili. En þá til mars sem ég hefði viljað hafa öðruvísi. En sigur í 250 metra skeiði er sætar en allt annað. Eina vandamálið er það að það þykir þú sem vinnur keppnina. Það er hesturinn en sjálfur þetta allan ljóman. Ég veit allt um það. Svo seldi ég hestin sem ég elskaði og misti konuna í lífi mínu. Síðan hefur bara verið einhver skuggi á mínu sára tilfri. Þú tapa lífslöfu og þú flöðu mig líka. Ég raun hefur ekki að gera hér. Ég bara lausaleg skrakka skrattið. En býttu nú við. Það ekki eftir neina að bíða. Þú ert sonur minn og þú hefur alltaf verið sonur minn. Seint að koma þetta núna. Þú far jörðin á allt sem henni fylgir auðtökkili. Nei, ekki að ræða það. Með fokking lífi við Óskar svo eru faðir með sínum rannteki. Nú stendur mér saman. Ég verð engan áhuga svo rannskota að smýra jörð. Kom inn með kistuna, tækki kistuna, ég inn og grænum. Gjörðu svo vel, hér nú alltaf sem þið hafði verið leitað. Ha? Hér hamingjan, er það ekki? Og þessi hérna, hann getur nú fyllt búin ef einhver vill taka við. Hann hólra innan og innan í honum verið pokar með gullsandi, margra milljóna virði. Svona sæll, ef þú tekur í jörðinni, þá fer hann aftur upp á vegg. Það gæti nú verið þægilegt að hafa hann þegar þú þarft að borga skuldir í bankanum, ekki satt. Seint að koma þetta núna, þá fyrir hann upp sandi. Þess vegna var hann svo þungur. Þess vegna var hann svo sjaldið þungur á. Nei, sko, nú eru tímamót. Það er gamla deil og nýtt tekur við. Og þess ertu búin að luma á allan tíma. Gamli refurinn. Sko, sannleikunni er nú bara sá að mitt líf er orðað alltaf stutt fyrir langa vett. Ég er að flýta til Barcelona, þar ætli eyða ellinni. Ellinni? Hvað ertu búin að vera að gera hér síðastliðin 10 ár? Æ, ég var að kaupa mér húsarna og seglbát og alltaf eina síðustu árunum við að siglum niður að hafa með vorungan vindum kinn. Af hverju ertu ekki löngu farið? Góð spurning. Ég hef verið að bíða, skal ég segja ykkur. Ég hef verið að bíða eftir ráskonunni sem skrapp í bæinn. Þú vissir að ég myndi koma. Já, þetta er grunnaði mér svona. Herðu! Hæ? Það er búið greiðið upp alla skuldar á jörðinni. Hvað segjur þið, vinur? Peningarnir milli farið frá Tortóla. Gaman.
og þú ætlar að smikla gullinu. Þegar spána þar í líkistu. Tæki nú bara eitthvað dósum eitthvað fyrir fallegt og alveg við tekjum enn til svara. En þið fyrir ekki að fá þér að eitthvað þessum þess. Þú sett baldi bóðir með á saga klass. Og við verum eftir á baldi. Já. En við skulum hafa þess aðtuga hvers virði gulli er. Gulli er ekkert betri smíðamálmur en hver annar, en það glampar og hlóir. Gulli er bara gagnlöst symbol sem gengur kaupum og sölum. En það gott að hafa það, það getur við príðilegt og þeir sem hafa það geta keypt hvað sem að auðað girnist. En þegar maður deyr, þá það allt og þungt til að hafa það í farteskinu. Þess vegna best að eyða því á meðan maður ennþá lífi. Hvað mig varðar, þá gulli fyrir löngu orðið hluti af manninum.